Ouais, c'est bon. Attends. Prends la porte, je prends devant. Attention à droite, Bozo. Attention à droite. Attention. Bon. Bozo. Hop. Snake, tu suis. Hein? Hop. Joe, tu suis aussi. Joe, attends. Il demande là-bas. Attends. On ne pas premier là. Cette nuit ici. On va essayer de faire principal alors. Contact là. Je vais bouger, je me fais prendre là. Bon, je l'ai. Ah! J'étais en sécu. Ah ouais, là, la porte, il découpe. Hein. On couvre devant. C'est clair.
Tu l'as pas pris là? Ça arrive? Ça arrive? Contact dans le dos, loulou! Excuse-moi. On note! Out! Ouais, ils passent pas de l'autre côté, ils arrivent pas. Trop bah, cool. Allez, on grimpe, là, on grimpe. Allez, allez! À droite, à droite! Dans la salle du bunker. On est déjà dans le bunker, les gars? Oh oh! Ouais. Faut y aller.
Si? Le bip a sonné, les gars, le bip a sonné. On va sur la grande salle, sur la grande salle. Quelle pièce à prendre là? Faut qu'on aille prendre le bâtiment là-bas. Il y a à nous du monde qui passe à nous là-bas. Là. C'est à nous? Ouais. Il est à nous lui. Tu vois quoi? On y va les gars. Allez, je prends à gauche Python. Je couvre à gauche. Hop! Oh les gars! Putain, j'ai plus de billes, sa mère. Je suis immortel, je suis un Highlander. Ça on le savait. Vas-y, parle. Ça donne pas, Grenade! Ah, c'est bon de votre côté ou... On a du contact à mort. Cœur des quatre. Les deux. Grenade! Ça va? Ça va? Bien! Hein? C'est tout? Combien de temps? Alex! Combien de temps on reste là? 15 minutes. Il en faut toutes les entrées. Il y a 4 entrées. Excuse-moi pour la EG. Contact! Tout de suite là, Thomas, tout de suite là. Pardon? Excuse-moi. Pourquoi ils sont fous? Mais ils sont fous. Hein? Ils tirent partout. Les gens. Ah oui, oui. Combien de temps? Il reste 4 minutes. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Et prends pas tes billes. Bélec, Toto à droite. Hein. Tout de suite à droite derrière le poteau là.
Tout de suite à l'angle à droite là. C'est Piton dégommé. Eh Thomas, on l'a eu à droite, hein. Thomas. Allez, copain, moi je joue avec Magaro. Moi je joue avec Magaro, je m'en bats les couilles. Ouais, c'est un... Non mais je peux pas jouer avec ma coloc, c'est vraiment connard. Comment tu vas faire pour fumer? Putain, il m'a éclaté ma fraise, bâtard. Franchis à 4. Allez. 1, 2, 3, allez, c'est parti. Dis-toi que ton out, ça a servi à sauver 1, 2, 3 gars. Bien. C'est ça qu'il faut se dire. Ouais. En dessous de toi, Clasher. Allez, go, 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 go. Yes, activated. Ah ouais, j'ai foncé sur la deuxième. Vu classer. Après, il y en a plus, j'aurais été obligé de Elle était où? dessus. Il y en a un. Elle était en bas dans la pièce rouge. J'ai dézingué le mec de la pièce rouge en bas. Et je savais pas s'il y en a fait un autre. Du coup, je suis rentré au PA dans la salle en mode comme ça. Je me suis ramassé une gamelle. Ah ouais? T'avais quand? C'est l'apprentissage, c'est normal. J'ai couru au fort et puis j'ai glissé sur le côté comme ça. C'est pas la première fois que tu tombes, hein. Ce que j'ai pensé, c'est la réplique. J'ai un peu la réplique. Ah oui, en plus c'est pas le tien, il va pas le péter. Ouais. Il serait pas content le bâtard. Il est gentil mais il peut être très con. Mais il est con lui. Il y va. Ah parce que le truc c'est que je le cours. pas là, bref. Le truc c'est que je le cours ça aussi. C'est qu'il y en a un. Il y en a un fait sur la boîte qui nous a tiré sur nous. Ah ouais. Ok, on va se faire les petits nouveaux là. On va rester les faire là.
Oh, comment je prends cher. Oh. Ah, j'ai plus de gaz. Fini. Bande de petits cons. Oh là, et doucement là. Dans la tête, vise pas la tête. Hein? Ouais, bah vise pas la tête. À droite. Ah, on l'a entendu gueuler là. Bon allez, on va ranger. Oh la vache, comment ça résonne dans la tête là. Bing. Tu veux le prendre des billes? Il est où le bâtard? Je sais pas, il s'est planqué comme une tepue. Ah le bâtard! On va te niquer. J'ai dû reprendre mon fusil à pompe. Bon bah j'ai plus ce que j'ai dans le chargeur. Ah, enculé. Putain. Je vais le prendre à droite, Ah, il fait mal, hein. Il m'a foulé aussi, il m'a niqué. Le mec mort de rire. On fait plus de frags entre nous. Il n'y a plus aucun. Non, on fait les cons. Là. J'ai dit les 3 chargeurs sur Albator. Hein. Il est où le bâtard? Ah là, il court. Ouais, il y a le bâtard. Regarde, il est où? Il est parti par là. Il doit être là. Ah. Je sais pas où il est. Hein. T'as encore des billes, toi? Et ton pont? Ouais. Ah, vas-y, viens. Non, mais à mon avis, il est barré. Viens. Albator, t'es où? Et nous, on va par là. La brigade de recherche. On va par là, viens. Albatar! Albator, t'es où? Viens, on se fait une rencontre là. Dès que t'es tout seul, on va l'attendre. Je suis solo. Vas-y, dis que je suis avec lui. Ah, je puis pas, remarque, tu veux parler. Il est où devant? Si je le vois, je suis avec lui. Ok. Il est où ce bâtard? À mon avis, il se trouve c'est caché dans les pièces là-haut. Ouais, c'est bien son genre, lui. On va lui faire du non-limite. Bah, de toute façon, comme ça. Hein. Attends, avant. Ouais, Eh, c'est les mêmes? ouais. Ouais, Nous, on est 2 gays, nous. Bon, vas-y, on se change, on se fait. Il est là! Il est là! Ah mais lui il est avec lui là.
Ah, il m'a pas vu venir, je l'ai bien niqué là. Ouais, c'est plutôt mon chargeur dans le dos.